Joto chini Bru News naitongnai takhum khum manpha hano phaio no swkangthai rang khakchangma hambai yaphai nono kabuk jao. Nang ani channel no subscribe khaiya kho tongkhe subscribe khaiya lalaigra di, mani hwnkhe channel kwtal wngmani bagwi. 44 Raima Valley Assembly Constituency ni Gonda Twisa VC under o klaisingye tongnai Japan para o tini o bo Tripura Motha ni nukgwi nukgwi beraiye prochar khe o. Abo prochar khe twi o loge tongsing phio chini EM Rajesh Tripura, chini EM Rajesh Tripura bung sakthaimo bai no Gonda Twisa VC under o je klaisingye tongnai joto para o no bung nukgwi nukgwi beraiye nukgo masing changmo jora o nukgo achuk tongya kheye, nukgo thu tongya kheye, bung kosto khemo bai no nukgwi nukgwi beraiye Tripura Motha ni chini Maharaja ni kok phirye tongo, akhe kok phano kwsaiye tongo. Kwnang nai tongdi chini Bru News ni khupor no paiya hani. Chini mwthang wng si thung. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thang thang. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swraimung nang thang. Chini bubagrani mwkhang.